Que lo que mi gente, sean bienvenidos a este nuevo video más para el canal. Y bueno, hoy vine de venganza por este gatito más choto que bueno, me terminé enojando con él en el último video. No, amigo, tiene el mango, boludo. Así que bueno, vine por venganza. Y bueno gente, perdón, pero sé que me porté mal y nunca más publiqué un video. Pero bueno, estuve ocupado, muy ocupado. Y bueno, no lo tomo de excusa, pero bueno, empecemos ya de una entonces. Así que andamos. Por acá está mi última reaparición. Casi caigo. Me conozco casi varias cosas a nivel tipo este conozco. La última vez me di una escalera. Tipo acá donde yo me morí. No me perdí. Pero eso va a cambiar. Bueno, no caen más. Ahí está. Yo sé que me practiqué un poco. Tipo para no morir. Si yo fui muy malo jugando, tipo en mi regreso no quiero ser peor, ¿viste? Y tipo, la idea es pasarme este nivel. Y bueno. Opa. Esta parte con asco sí. Si toco el tubo caigo y me cae algo en la cabeza. Y tipo, el personaje camina solo, tipo. Va a aparecer gracioso pero camina solo el personaje y me cae algo en la cabeza como un pescado, ¿veo? ¡Vamos! ¡Boludo! 80 veces morí con esto. Por fin pasé. Y acá... Bueno, acá no sé qué hay que hacer porque no puedo salir más. Boludo, me tiro acá. No sé qué hay que hacer entonces. No, mi cara. Bueno, estamos acá, gente. A ver. La verdad que no sé bueno esta parte porque a veces me mataban esto igual. Como ahora. Es que me estresa cuando no caen la cebolla esta y cuando yo me acerco mucho estoy acá en la cima, ahí sí caen. Ahí está. Bueno, ahora en la parte difícil. Ahí está. Vamos, impulso. Ya. No, no saltó, no salté. Nah, me queda de otra. Esto es lo que pasa. La verdad que es muy feo esto. Ya me acá de vuelta. Ay, cómo me molesta cuando me cae en la cebolla esto. Ahora sí, mirá hasta dónde tuve que subir para... Bueno, ya llegamos. Para ustedes pasaron unos segundos, pero para mí pasaron unos 3 minutos intentando pasar. Porque me moría, admito que me moría entonces y no quería grabar a todo eso. Así que bueno, vamos a esperar a las cebollas que caigan. Mira, todo lo que subí. Era... Es imposible esa parte, wey. Tengo que subir a la cima para que caigan eso y tratar de esquivar. Bueno, ahora acá. Primero, esto. Y bueno, para los que se preguntan qué es lo que pasa de largo, eso mata ese plástico. Si toco, me mata. Boludo, pasé de largo. Viste, boludo, pasé de largo. Tipo, yo no podía caer atrás y yo podía pasar atrás, pero bueno, programación del juego. Cerré yo, me pasé de largo.
Ay, qué complicado esta mierda, loco. Ay, calmate, Lauti. Es un juego retro. No puede ser tan así un juego retro. O sea, mirá la apariencia del juego, mirá lo viejo, es que pinta el juego del 2003, boludo, 2001. Parece re fácil el juego, pero imposible, ¿no? Por ahí puede hacer esto. Clavo y mierda, loco. Después que vas a mierda, traba todo, boludo, se tecleo todo. Caminó solo el personaje, mierda ese, todo bien, sí, pero el gato no me la hora, no, boludo. No. Boludo, no cae más, boludo, ya tengo que trepar para que caiga, boludo. Bueno, mato esto. Y ahora. Ah, boludo. Mierda, loco. Uno que se mantiene caminando y el otro que no quiere ni saltar, boludo. No sé. No sé si se cansó y al ratito de esto. Chabón. Vos está malo esto, loco. Bueno, esta es la última partida, chabón. Yo no juego más. Yo no juego más. Así, chabón. Esta es la última, la puta, ¿no? La pija, loco. Fue, chabón. Encima que casi me pasé. Llegué a la casita del gato, boludo. No se anima a entrar, chabón. No le están esperando asesino ya adentro. Bueno, gente, espero que les haya gustado el video. Suscríbete, dale un like si te encantó el video. Y bueno, si sos una persona, no sos una persona tranquila y sos la persona fácil de enojar, porque vas a romper todo tu teclado y todo eso. Así que bueno, nos vemos en el próximo video. Chao.